Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah, la hawla wa la quwwata illa billah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, hadirin jamaah salat subuh ingkang sami dimuliakan Allah. Monggo kita lanjutaken ngaji kita kitab Mabadiul Fiqih. Saderengipun monggo kita maos Fatihah ingkang kita hadiahaken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Merkali kangge musannif kitab ini, pengarang kitab ini Syekh Abdul Jabbar yang ketiga untuk hajat kita semuanya. Mugi-mugi kita sedaya saged pinanggih Ramadan kanthi sehat wal afiat dan bisa melaksanakan ibadah seluruhnya dengan sehat wal afiat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saderengipun ngaji kala wengi nisfu Sa'ban nggih. Nisfu Sa'ban berarti poso kurang pinten-pinten, Bun. 15 dina nggih. 15 dina Bapak Ibu monggo dicek malih keluargane. Mbok menawi enten sing dereng nyaur utang poso nggih segera disauri sampai 1 hari sebelum waktunya, 2 hari sebelum waktu puasa. Karena 1 hari sebelum waktu puasa itu tidak boleh berpuasa. Berikutnya, ini pun nisfu Sa'ban ya, ini sak mantune nisfu Sa'ban. Menurut fikih itu puasa sunnah itu hukumnya makruh. Sak mantune nisfu Sa'ban. Poso sunnah niku hukume makruh, kecuali puasa sunnah yang dilakukan sudah istiqomah. Misal Ustadz Malik biasa puasa Senin Kemis, puasa Senin Kemis bendino bentahun maksudnya bendino Senin bendino Kemis setahun penuh iku mesti poso. Lah niku sik saged nglampahi poso Senin Kemis walaupun setelah nisfu Sa'ban. Tapi nek panjenengan gak tahu poso Senin Kemis gaya ya. Mari nisfu Sa'ban lah tak mulai poso Senin Kemis ya, itu makruh. Tapi nek poso nyaur ya jenenge nyaur iku masih sampai notok ya. Jenengan lakoni karena itu hukumnya wajib. Cuma mengingatkan Bapak Ibu, jadi setelah nisfu Sa'ban ini memang persiapan kita untuk Ramadan. Dan bagi yang tidak punya keistiqomahan dalam melakukan puasa sunnah, ya sudah hukumnya makruh, udah wis mari ya. Bismillahirrahmanirrahim, pun kita lanjutakan. Fima tukhaliful mar'atur rajula fis shalah. Fima ing dalem opo tukhalifu nulayani bedakno sopo almar'atu wong wadon ar-rajula ing wong lanang fis sholati ing dalem salat. Apa perbedaannya antara salatnya orang laki-laki dan salatnya orang perempuan? Maksudnya ngoten. Apa bedanya? Tukhalifu nulayani sapa almar'atu wong wadon ar-rajula ing wong lanang fi arba'ati mawadhi'a ing dalem 4 pira-pira panggonan. Ada 4 tempat yang membedakan antara salatnya laki-laki dan salatnya perempuan. Yuba'idur rajulu, yuba'idu benggangaken sapa ar-rajulu wong lanang an mirfaqaihi saking sikut lurune wong lanang.
Wa yarfa'ulan ngangkat sapa wong lanang batnahu ing wetenge wong lanang an fakhidaihi saking pupu lorone wong lanang fis sujudi ing dalem sujud waruku ilan ing dalem ruku. Yang pertama itu waya jaharulan banteraken sapa wong lanang fi maudhi'il jahri ing dalem panggonane banteraken. Wa idza nabahu lan tetkalane ngenani ing wong lanang apa syai'un suwiji-wiji fi sholati ing dalem salat sabbaha mongko maca tasbih sapa wong lanang. Iki riyen. Yubaidur rajulum benggangaken sapa wong lanang arl mirfaqain an mirfaqaini saking sikut lorone wong lanang. Ketika sujud itu kalau orang laki-laki posisi tangan itu dipenggangno. Jadi tapi nek wong wadon mangke. Wadon itu benten nggih saged bedakaken nggih. Kalau perempuan ditemukan, ditumpukkan ini. Nah, diingkupno. Wong lanang gagah. Apa Pak wong lanang kok ngono wae yo ben gagah ngono. Ya gak ngono, aturane ngono ya. Wong wedok dibengkangno, diingkupno nanti. Tuh. Yubaidur rajulu an mirfaqaihi wa yarfa'u batnahu lan ngangkat sapa wong lanang ing wetenge an fakhidai saking pupu lurune wong lanang. Jadi yo ndelojor ke depan. Tapi kalau perempuan memang di belakang dan sini ini dekat dengan pupunya untuk nggih. Nggih. Pun nggih dipraktekno ibu-ibu dhewe. Ya, praktekno ibu-ibu dhewe. Nek lanang pun leres. Waya jaharu lan banteraken fi maudhi'il jahri ing dalem waktu salat banter. Fatihah dibanterno nek waktune salat banter. Dilirikno nek waktune liri. Takbir karena jadi imam waktune banterno ya dibanterno. Wa idza nabahu lan tetkalane ngenani sapa wong lanang syai'un apa suwiji-wiji. Fi sholati sabbaha. Ketika orang laki-laki itu mendapati sholat imamnya itu salah, maka cara mengingatkannya dengan sabbaha. Subhanallah. Subhanallah. Itu untuk mengingatkan khusus jamaah lagi. Bagaimana dengan yang perempuan? Ammal mar'atu anapun utawi wong wadon fatadummu mongko napa niku mongko ngumpulaken sapa wong wadon ba'dha ing setengah ila ba'din maring setengah sing liya. Kalau perempuan, kalau laki-laki tadi itu kan benggangaken. Diadono teko pupune terus napa tangane dibenggangaken. Tapi nek wong wadon fatadummu mongko ngumpulaken, ditemukan begitu. Sujudnya. Terus didekatkan tangannya ini dengan fakhidaihi, dengan pupunya ya. Watu sirrulan ngalonaken sapa wong wadon fi sholatiha ing dalem salate wong wadon kulliha sekabehane salat ingkanat lamun ana sapa wong wadon bi hadrati ajnabi iku ing dalem sandinge lanang liya. Nah, ini. Kalau bersama laki-laki lain perempuan itu tidak boleh mengeraskan bacaan yang keras. Dan kalau kalau waktu ini liri ya tetap liri ya. Jadi mulane
pun kula sampaikan kapan hari gak usah dek napa niki Pak pingin nyanyi wong lanang Pak enak-enakan swara waladhdallin Mas Asep pinggir gini amin dienakno karo Mas enak aku Sep suarane sing pinggir wong wedok amin sopo jare Asep jadi nggak usah dibanter nih ya. Termasuk amine ketika doa kunut Allah mahdina fi man hadait ya, amine cukup sekedar kepireng panjenengan piyambak mawon amin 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 ya. termasuk juga ketika diimami suaminya ketika panjenengan sholat di rumah wos katene melayu-melayu nang masjid gak cukup rek wis salat nang omahe Mas. Salat nang omah. Udan terus Mas salat nang omahe wis diimami bojone waladhdallin. Amin. Dengarkan dirinya sendiri. Sampeyan kok gak maca amin sih. Gak dukung aku dadi imam ta. Nggih mboten ngoten Mas ya. Wa idza nabaha lan tatkalane ngenani ing wong wadon apa syai'un suwiji-wiji fi sholatiha ing dalam salate wong wadon saffaqat mongko keplokan sapa wong wadon ya gak ngeploki dara ngono gak. Jadi mukul tangannya sampai orang yang salah itu memahami apa sih kok teko mburi kok pok. Ya harus tahu. Wa idza nabaha syai'un fi sholatiha saffaqat. Kalau memang dibolehkan bersuara bagi perempuan saat sholat itu lebih wajib mengingatkan imam yang salah daripada membaca amin. Karena amin hukumnya sunnah. Lah wong sing wajib mengingatkan imam yang salah saja tidak pakai subhanallah, pakai nepuk tangannya, apalagi amin yang hanya sunnah. Nah, itu, bon. Jadi bedane ketika sujud, ketika ruku itu beda. Kalau laki-laki tangannya digagah nih, dipenggang nih wadon dikumpulkan tangannya, ditemukan. Kalau kalau sujud tangannya kalau laki-laki jauh dari pupunya, tapi kalau laki perempuan dekat. Yang kedua, ketika membaca, ketika tempatnya jahar, ya dijaharkan, dibanterkan. Dan ketika waktunya sir, ketika bacaannya dipelankan, ya harus dipelankan. Yang keempat adalah ketika salah, kalau perempuan hanya menepuk tangan saja, tapi kalau laki-laki membaca subhanallah. Nah, itu perbedaan sholatnya laki-laki dan perempuan. Enten pertanyaan? Dalam? Makmum dan imamnya sama-sama wanita. Mboten napa-napa kalau memang dikeraskan, asal yakin di sekitar situ tidak ada laki-laki lain. Asal tidak ada laki-laki lain. Wis aman kan wong lanang memang langgari wedok. Kan ada di kampung-kampungan ngoten. Langgar perempuan khusus. Terus ngoten-ngoten saingan karo masjide pakai mic-nya dan banter-banter Allah Bismillahirrahmanirrahim. Kita lu kok di speaker ngono. Lho Pak kan khusus iki, langgare wong wedok. Suara sampean iku nang speaker. Nah, jadi kalau memang dipastikan demikian ya tidak masalah. Ada.
Enten malih. Mangke malih. Sambil dieling-eling. Ben enten pertanyaan. Mubtilatus sholati wa makruhatuha. Mubtilatus sholati utawi iki iku pira-pira perkara kang batalaken salat wa makruhatuha lan pira-pira kang makruhaken salat. Mubtilatus sholati utawi iki iku pira-pira perkara kang batalaken salat. Tabtulu batal apa as-sholatu salat bil hadasi sebab hadas. Hadas. Napa hadas niku? Tabtulus sholatu batal apa salat bil hadasi sebab berhadas. Sebab hadas. Napa hadas? Contohnya napa berhadas? Ngentut. Wa biwuqu'in najasati lan sebab tumibane najis. Ilam tulqa lamun ora den buang apa najis halan ing dalem saknalika. Nomor loro ketika kejatuhan najis yang tidak langsung kita buang. Wa bingkisyafil aurati lan sebab kebukae aurat ilam tustar lamun ora den tutupi apa aurat halan ing dalem saknalika terbuka auratnya yang tidak langsung ditutup ya. Wa bingkisyafil aurati terbuka dengan buka niku benten apa sama? Benten. Mulane winginane kula imutaken panjenengan sing rukune putusan pedotan niku. Allah ketok iki pakai napa lengan pendek pisan. Wow. Niku mboten terbuka, tapi napa? Buka iki. Kenapa? Wis ngerti nek memang iki ketok, wis ngerti nek iki tutup apa iki putusan. Dibuka malah iki jenenge dibuka, bukan terbuka, dibuka. Mulane di dalam saja Allah. Loh Pak, maksudnya terbuka di situ bagaimana Pak? Kok gak sengaja terbuka? Pas enak-enak salat Allahu Akbar, dadakno ono angin gebes, wus sing jenenge mukena kan ketokana ngelingkap ini wes. Weh kok ISIS rasa kan ono rasane ISIS langsung ditutup blek. Ndak masalah. Allahu Akbar buka wer. Enak ISIS terus no. Sami Allah dicarno. Ya batal sebab napa? Gak langsung ditutup dan sengaja gak sampean tutup. Soalnya apa? Ben ISIS ya. Wabil kalamil amdi lan sebab guneman kang jarak, guneman dengan sengaja, ngomong yang sengaja Allahu Akbar, terus ya nyauti omongan, sengaja. Kalau nggak sengaja itu kan ngapa niki metu karepe dhewe. Enten Pak tiyang sing napa niki? Apa jenenge? Latah ya, latah. Allahu Akbar. Ono petirmu. Duwer langsung maca karepe dhewe. Maca karepe dhewe. Lah itu tidak masalah. Kenapa? Karena ya tidak sengaja. Tetapi ya harus dilatih untuk tidak ya. Wabima yuftir wabima lan sebab barang yuftiru kang batalake sapa apa mah as-shaima ing wong kang poso amdan kelawan jarak. Artinya yang berikutnya yang membatalkan adalah semua yang membatalkan puasa jika dilakukan di waktu sholat batal. Napa mawon sing batalaken poso? Mangan. Allahu Akbar mangan. Batal Pak wong mangan ngene. Allahu Akbar terus mangan ya batal.
Maksudnya napa? Termasuk panjenengan mari mangan sate teng Wakman mriyo, mangan sate enak rek. Mulane wong kalau kita habis makan itu ada yang tanya, "Pak, habis makan itu oh itu Pak wudu, Pak, wudu." Bener apa salah? Habis makan harus wudu, bener apa salah? Nah, betul. Jadi makan itu tidak membatalkan wudu. Tetapi kalau habis makan kita mau sholat, kalau kita mau sholat itu bukan harus, ya harus ya minum. Maksudnya harus itu kalau tidak dilakukan itu bisa makruh, ya, bisa makruh. Kenapa? Karena ada efek samping yang jelek kepada orang yang tidak berkumur, bukan wudu ya, hanya berkumur. Karena apa? Kalau tidak berkumur maka ada hukum makruhnya itu. Apa kok makruh itu? Karena ada efek samping jelek kepada orang yang tidak berkumur. Apa efek jeleknya? Ketika kita sholat, habis makan, si ono rasane. Lah, ketika ono rasane ini panjenengan ngerasakno, ya padha karo mangan mau iku. Didik keselilitan, mana rek, sate, dilek nggih mangan jenenge. Ya, lah itu sehingga dihukumi makruh, Lah, seperti itu orang yang habis makan kumur sampai netral mulutnya, sehingga ketika kita sholat tidak ada rasa sudah, tidak ada rasa. Tapi kalaupun memang masih ada, kumur Pak, tapi si ono selilitan titik, terus mari ngono, metu Pak, ya jok dilek, dilepeh, ngelepeh pinggir kiwa. Ya, ojo saat tangga engko mari ngono mari salat kok ana jeglang-jeglangan tok ngarep ngono. Jadi pelan ya. Berkumur ya. Yuftirus shaima amdan. Semua yang membatalkan puasa itu kalau dilakukan di waktu sholat membatalkan sholat juga. Wabil aklil kathiri lan sebab mangan kang akeh. Yo mangan titik ae nek disengaja yo batal. Mangan akeh. Lan sadurunge salat nek memang waktune luwe ya mangan dhisik. Enak ndi eling mangan pada waktu salat daripada eling salat pada waktu mangan. Apa? Wis bayangno. Nasian halilali, mangan akeh tapi lali. Mosok ono salat terus mangan lali misalnya, aneh-aneh gitu. Wa bi salasati harokatin mutawaliyatin. Wa bi salasati harokatin lan sebab telu piro-piro obahan mutawaliyatin kang nuli-nuli walau sahwan senajan lali ya, bergerak secara terus-menerus berurutan sebanyak 3 kali gerakan. 3 kali pergerakan yang berurutan walau sahwan senajan lali. Terus ya, terusan bergerak itu bisa membatalkan puasa, membatalkan sholat. Wabid dorbatil muftirati lan sebab pukulan al mufritoti kang nemen, ya mukul nemen, ya berarti niat mukul. Wabil wasbatil fahisyati lan sebab melompat kang olo. Jamaah ngarep ngentut minggir. Mari ngono makmum burine pindah. Karena ikut ngaji
haknya yang punya kewajiban untuk mengisi adalah soft yang belakang. Akhirnya yang belakang maju ke depan mencolot koyok pocongan ya. Sulit. Mboten usah mencolot, nggih wis mlaku biasa. Gerakan 3 tuh 2 3 yes mari. Mencolot sing jelek. Wa bi ziyadati ruknin lan sebab nambahi rukun fi'liyin kang bangsa penggawean amdan kelawan sengaja. Nambah rukun yang berupa gerakan. Kurang akeh aku. Sujud nek ping pindho iku gak mantep. Tak tambahi sujud ping 3. Ben mantep. Ben bathukku ana ireng-irenge. Mboten pareng nambah-nambahi. Tambahi rukuke ping 3. Tambahi sujude, tambahi ngadeke. Iki ping 4 kurang akeh nabi ku lho wis dijanjeni mlebu swarga. Awan-awan juga dijanjeni mlebu swarga. Ping 4 nih nabi nih kita ini ya harus lebih ditambahi. Ping 5. Mboten angsal. Itu jadi membatalkan sholat. Wabil qahqahati lan sebab guyu ngakak. Allahu akbar gendeng wae. Nguyu wae. Amdan itu kan sengaja ya. Guyu ngakak. Wa bitaghayyurin niyah lan sebab owahe niat. Allahu akbar niati salat subuh. Niati Allah subuh. Padahal salat zuhur kaya niati salat subuh. Ya. Mulane orang-orang kita itu pakai talaffuz bin niyah, melafadzkan niat itu adalah sebuah kebaikan. Sunnah itu adalah kebaikan. Ya. Di dalam istilah sunnah dalam talaffuz niat itu sunnah dalam artian kebaikan. Kenapa? Karena kalau kita pakai talaffuz bin niat, pakai usolli fardhos subuhi raqataini mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala, itu untuk hati-hati. Kula nggih sering sih, wis gak pakai usolli-usollian Allahu akbar langsung. Ya, memang ndak apa-apa, saya anggap memang sing wajib niku usolline pas Allahu akbar di dalam hati niat, dalam hati kan. Tapi kadang-kadang ya itulah saya baru menyadari bahwa talaffuz bin niat itu penting. Sebab apa? Ya itu tadi. Kan banyaknya aktivitas terus kemudian Allahu akbar lapo. Niat apa? Kadang-kadang lupa. Jadi talaffuz bin niat itu pengondisian suasana. Sehingga nanti ketika sholat itu betul-betul kita ini benar yang kita lakukan, nejohi benar, niatnya benar. Posisi hati dan diri kita sudah siap betul. Baru Allah, ketika Allah mantep benar. Disitulah yang dimaksud dengan sunnahnya talaffuz niat itu untuk pengkondisian sehingga baik, karena baik hukumnya sunnah. Apakah Nabi pakai usolli? Tidak pakai usolli memang. Ya. Tapi apa? Ada nilai kebaikan untuk apa? Pengondisian sholat. Sehingga kebaikan itulah Nabi itu senang baik. Allah senang baik. Disitulah sunnahnya. Ya. Wa bitarki ruknin min arkanis shalah, dan sebab ninggalno rukun min arkanis shalah dari rukun-rukunnya sholat. Meninggalkan rukunnya sholat. Rukun apa? Rukun fi'liyah dan rukun qauliyah sama. Allahu akbar gak pakai Fatihah batal. Allahu akbar gak pakai maca napa? Asyhadu an la ilaha illallah tasyahud gak dibaca batal.
Allahu Akbar gak pakai Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, batal. Assalamualaikum warahmatullahi yang pertama gak dibaca. Pokoknya noleh tok. Halo, assalamualaikum. Batal. Kenapa? Karena meninggalkan rukun. Meninggalkan rukun au syartin min syurutiha atau meninggalkan syarat dari syarat-syaratnya sholat. Meninggalkan syaratnya sholat pun juga membatalkan sholat. Alhamdulillah. Bon, yang membatalkan sholat dan juga hal-hal yang membedakan antara laki-laki dan perempuan.